aórtico se localiza en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. El segundo foco, que es el pulmonar, se ubica en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Aquí pues escuchamos lo que es el segundo sonido, que es la diástole, y corresponde al cierre de las válvulas semilunares aórtica y pulmonar. Luego tenemos el 3, que es el tricuspidio, que se ubica en el cuarto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Y tenemos el 4, que es el mitral, se ubica en el cuarto quinto espacio intercostal en la línea media clavicular izquierda. Aquí en el foco 3 y 4 es más audible el primer sonido, que es la sístole, que corresponde al cierre de las válvulas auriculoventriculares